Ay, Si Steph. Jan una, si Jan una. Okay, kiba ka uniform. Nag-record na mo? Nag-record na na, eh, close. Is my hair still standing? Hi, Steph. Happy birthday. Hindi ko makita. Steph. Ah, Steph. Steph ba? Steph. Steph. Ah, Steph. Steph. Ha? Hi, Steph. Hi, Steph. Happy I birthday. love you. Mwah. Ayaw ko Partner, ganda. partner. Partner, see you. Partner, highest duo. Oy, Go Brett. lab. Happy birthday. Oy, si John, magibiga na sa bay. Tanaw mo, oh. Hi. John, gibiga ka, John. Steph, take care always and God bless. Ano naman ko I know that. I know that you need to have a good health, you know. Thank you very much. And you may have more birthdays to come. When the day of birthday, Steph? August 26. August 26. Oh, kamo June. Ay, happy Kabaw ko August 26 yung mong birthday. Mamangka. August August 26 happy Joke birthday. lang. Aka ka. Ano yan? Bangka. Gawin ni si Yoy. Ay, ikaw na eh. Mga Dito on. na pa kayong balay. Kano saan ang August 26? August 26 Tuesday. to 2 to 3 to 4 to 5 to 6. Saturday. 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 Yes, lahat. Lahat. Dili daw siya pwede ay. Dili daw siya pwede. Aboy. Sama na. Ambot nga ano ko. Steph nga ano ko. Ano Steph? Kasi problema. Si Steph. Di siya pwede siya. Aya! Steph, kababa ka mata, Steph. Oh, yun sana. May pasuluhan ko greet eh. Hi! Birthday day ni mo. Happy birthday. Sorry if ada highlight ko si mong sulit na lawas si mong kuya love. Kaya na ko imong brother man gopo kay niyo. Gopo kay ni. Rape! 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 Kaya gwapo kay. Rape! Kita kas. Ang bago pa naman Kita kas kuya ni Steph. Gupuhay. Alo, kaya binabayad na mo. Di ba? Katong bago pa naman. Oy, ito ba siya baguhan? Hotly. Oy, sakto na to? Ah! Sige na, sakto na Ayaw, to. oy! Sakto na to. Si John, nagidang pirming nas tubangan sa. Lagi? Lain na, maglagot ko, di na lang kumukuhan. Oh, apil eh, nandiyo. Ayaw, kanang nakos, tunga, di ko na naskuhan. Kana ba? Sige, dalo. Sige, dalo. Ka-step na ikaw. Serious. Step. Happy birthday na yun. Happy birthday, bye. Bye pa dyan. Ikaw, Ivan. Hi, Steph. Unsa man? Serious. Lagi. Ako serious ko kay dramatic. Ay ko kalinta kumawa na. Drama na siya ba? Kaya ka naman maghaingom doon mga tao sa ako. Drama, di ba? So, Steph, katos, imong birthday, magdrama lagi hapon ko. Ay ko kalimtahan next year sa imong debut. Nagtinto ka ang buhok? Nagtinto ba ang buhok? Oh. Oh, basta ka na. Next year sa imong debut, invite ako. Saan dyan din nato, bye, guys, Oh. Steph? Invite tag yapon ko si imong debut, then cotillion, sa mga imong plano. Guwapaw ka pa rin, Steph ha. Namili na. Namili na eh. Oh, si Christian. Oh, ikaw, Chan. Ay, ikaw, Van, mana ka, Van? Man na. Okay, Chan. Happy birthday! Ay, Steph. Steph, thank you, Steph. Steph, and... Ang dila. Kanang biga. Ang dila. Hey, Steph, happy birthday, Steph, and... Cake. Drama Dako ay mong baba, dako ay mong mata. And may have... More birthday. Dako ay mong mata. blessings to come, and... Isigay mong mata. Christian na. Christian. Ikaw na, Chan, Steph. Tuwa na daw. Ganina sa kawan mo pero Nagdramang bu. Ganina, na birthday naman niya karon. karon dili po. Imagine na good karon na yung birthday. Grabe, sorry. Happy birthday na karon. Karon na ko sa iwan, sorry kayo kay. Oh my God. Stop na, oy. 26 mo na oh. 16 mo na. Basta, oy. 17. Basta kabaw na ako dito sa imong birthday, boy. Oh, 17 mo na record ba niya? Nagtukog happy birthday. Sige, happy birthday Steph. Okay. Thank you very much. Love lots. I love you. Flying Okay. kisses. Bye, Steph. Bye-bye, Steph. Okay, bye. Wait, ako Sige, ikaw na bye. babay. Bye, Steph. Ipatindog ko na akong buhok. Ang doon ako. Sige na, stop na, Steph, boy. ikaw. Steph na eh, kay more than... Kana Wish Wish you have more birthdays to come, and... God bless.